Reparación de batería del Inspiron N4010. Presenta un voltaje de 7 voltios entre sus terminales. Esta parte de acá es la negativa y la parte de acá es la positiva. Lo estamos alimentando a 12 voltios y pues como ven progresivamente va aumentando su carga. Y de esta forma podemos recuperar la batería.